Aban le DDO. DDO. Na min ipi ham? Ha? Oh, Rebecca Gamtijang na. Rebecca Haokip na. Rebecca Kipgen ama hi Saikul, Gamtijang a um ahin ama hi, Temki a kisukha hin lai a chang hi akipil jong akipil in. Aboh kha na hi crack cha chi na. Lai tah hi adup in. Keini jong chan thei chan kan kijel in. Lai a hi chi ka thumpi masang chu, ahung kisutu in akhut jong tui hi, tu tui in asai in, akibol ta hi ahin. Keini jong tamna bik kei a, chi abul a pat na chai chan kei a, pan ka lah ding ahi jeh chun, chia chun, video chomcha kan sem hon in tin. Hiche condition a hin, Pu Kidama, kimu kit kah sin Pakai in umpi tahen. Tuni a patna hilou chu na. Ha? Na jan non hi tuni a patna ham? Tuni a patna, jani a chu mi khat na jan in. Tuni a chu kei hi ani na kei ti na. Ama na juk ko mei mei, ma cha na bol ko pon na. Cha chu kei. Oh, le, le. Atia lai hi abu chang hu. Atia ka na to cha na ka koi e na hin. Ijong le, Pathen a pan lou le, kijum suna um thei hin na. Hichu hi, ama jong hung pat pat jia hi, ahung kisukha pat na hung jia hi, adam ding, ka ding chai na. Nupi dang, api dang hon khat chu, anak sit jou nung sanga, vai ko nung sang pe ahung hu. Jou lou jong um thei hin na. Keini akisukha jou a, ajing a, kijat pe kei hin ni. Sen chu tak te. Wala. Heu, na khumin le na min toh na, ipi ti hung nat ham ahilou le na. Tua i kijen dan ho, ichan na gei ham ti ho chu. Highlight chomcha na. Ka ngaicha in lungset tah in nei seipeh u. Ka khumin chu le Maojang ahin. Ka nat dan hai le na. Chi hoilai ki, iti kisei dam a chulai gui hi. Chulai pat na hi hung na pan hi in na. Ka khutal jum ti. Ka khutal jum hi hung na pan a, chu jou a pat na chu ka keng tong na na, lam jong hoi tah a kijot thei lou na. Aban le, chua pat na chu hoi lang lang a hung na khom kit na. Mun tin an kai chom in tin na. Na chi dan nom tam kha mai hun diu. Ka chi dan hi nom jep ta kilou ta hi. Masa chi ta ho kana chi ji ji a na. Ta hi nom jep ta hi. O ta la. Kipa ume, Pakai Pathen in nang le na insung mite na, damtheina napeh in tin na. Chujongle maban le, masanga chu, abui ho anom in tua chu, nang na phatchompi ding ka ginchat jeh a chu kan sei hin hijongle, avat neocha hung um kha le jing le thai le kisuto kit tate o. Chan chun chai tate ka kipah e. Maojang kho mite ho damsel uvin. Chujongle, update hung kibol nom chu ahile, laiya Saikul muna hi, mipi lungset channa jal in kei jong tamna bit in tuni chan in, thase lou beh in ka tong in, min jong aphatchompi in kei a dinga jong aphan. Ji le cha vahna thei hin. Thagum a natong kihin. Anom chu aum pon hijongle, Pathen lungsetna jal in. Tuni chan in akitong jing thei e ti chu highlight kan bol in tin chujongle, ahung lhung ding, akit hapta, Wednesday, ahilouleh Friday chan hung kium ding ahin. Nidang le, itiem khat na Saikul chu, khovei ahilouleh kum lhung kon itiu jongle, ki visit kit nante tukum a dinga hi akit hapta. Tuni date ijat tam? Date ijat ta tuni? Tuni date 13 ahin. Akit hapta le hin, in lang hung kijon mai thei tai jeh chun, ahung di jousen hung jing uvin tin. Keima Gospel Damna Director Doctor Pun hetsahna kahin nei e. Kipah e. Amin ipi ham? Mangkouthang, kum ijat ta? Kum 3 na. Mangkouthang kum 3 hi ahina kihelou, akitohna kihelou. Nanga gui, achang hi pui in, akiu chong hi. Kikam dan chi agu hi, hilanga nom in, hiti khum in, tun chu kakoi pen, hilai a jong hi, achang jong hi, bial ni pansa in, apoh in, lai jong akihe in, agu jong khu, damlou hi, lai a gu ni achin, chuteni jong khu kiche bat jing in tin. Chea chu ama hi kap kap jing hi. Akeng lang. Akeng lang jong hi. Lai hi. Agu hi. Achang khat um hi lai tah hi. Chu khong hung podoh hi. Na. Lang mati pon. Namsel lang hi podoh. Kachanpi hi. Chu hi ni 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 thum kadam dia kasem hi na. Hiche ni li beh kati na, ni nga ho beh. Ama jong, agim mama jing hijongle, apasal tho in. Pathen in thohhatna khat apen. Chua kona chu keini jong hi kijan chai kahi hon tai ti chu kahin hetsah in tin, damna bitna Pakai Pathen in kakimuto kit theina dingin phat nei hon tahen na. Keiman achaina chana pan kalah ding ahi ti jong chu kahin hetsah in tin. Neocha abat tham um jongle jan be ding. Chea chu achaina chan pan kalah ding ti chu na. Kakitepna ahi e. Kakipah e. Ama jong nu le pa jong damsel in tin na. Chun la.